aprangsi Karbi Defense Officer mate nili YouTube channel ahin pen nangli tumapan ningkang sa mate kachuro akardom nang pajuriglo tangte pini nili labangso video long than pachini ponji labangke Assam Commando aputhat Assam Commando long kidunji atum aning hang pik mate pinang anari sui jang atum bangke Assam Police along longdun de pustame hla Assam Commando long kidunji aphana bangke aning hang pik mate kabori the pik lasinili labangso video long nangli tumphan than pachini ponji labangke Assam Commando long kilongdun lokji aphan kupi si ke claim nangji kosonsi ke dam nangji ma lapende ku PPC ke Charlie nangji ma documents ku PPC ke nangji ma physical long konsi running ke doma ajon kiding chess labangso puthak sinili nangli tumphan than pachini pon ikpo tangte kichingsi nangli Assam Commando long jongsi apply dunji mate job dunji polo tangte nangli arta bangke kenang solo lasi arta bangke 18 to 21 years doek nangji la bangke general for all candidate lohe la penteli tumla STH atum afana bangke 5 years relaxation do lalo polo tangte elitum 18 to 26 years la soang bong pen elitum job dun long do lapente education abangke minimum education labangke 10 pass dovek nangji ladaga bangke ajat percentage ta nangnelo only la 10 pass nangpo lapente next event abangke physical standard test ladaga bangke nangli phan ajon kiding lapente chest la hai hui nanglangpo ajon kiding mate la height abangke general mate la or candidate afana bangke 167 centimeter lapente arloso atuma phana bangke 162 centimeter lapente la OBC mate SC atuma phan bangke pinso atum phan lahe 162 centimeter lapente female candidate bangke 157 centimeter lapente STH lapente STP atuma phan bangke male candidate 160.2 centimeter lapente female candidate 152.40 centimeter donangji next abangke chest lake only for male candidate general OBC SC STP latuma phana bangke 85 centimeter donangji lapente ke pangkang pena bangke 5 centimeter donangji lapente STH atuma phana bangke 80 centimeter lapente ke pangkang abang pen 5 cm lalu pultangte 85 cm donangpo next abangke physical efficiency test PET labangke ladak abangke running dopo long jump dopo lapente beam dopo lapente 100 meter race dopo tangte langdam sinang running along bangke la male candidate atuma phana bangke 4.8 km running dopo lasoang bang pen 20 minute angbong pen patang nangpo anparke 20 marks dolo running along next abangke female candidate tuma phana bangke 2.8 km 19 minute lapente running along abangke 20 marks lo latuma phanta next abangke long jump labangke male candidate tuma phana banglo 365 cm mate 11.7 feet lo just qualify lo la 11.7 feet unwet nangli kichon polutang te nangli 10 marks longpo son thak si excellent labangke 530 centimeter mate 17.6 feet lalu polutang te excellent lo lapente nangli 40 marks longpo tangte long jump next la female candidate atuma phana bangke 265 centimeter mate 8 feet lalu polutangte nangli 10 marks longpo lapente excellent labangke 410 centimeter mate 13.45 feet excellent lo labangke lalu polutangte nangli 20 marks longpo next abangke chin up abangke only for male candidate jongsi nangli batai plivet beam kibung mate la chin up ki polutangte nangli just qualify lo lapente nangli la
batai kripli jong si nangli chin up un mate la bimbung un poltangte nangli excellent lo lapente 20 marks long po lapente next event abangke 100 meter race labangke male candidate aphan langdang sena male candidate lake 14 second just qualify lalu poltangte nangli 10 marks long po lapente 10 second poltangte nangli excellent lo lalu polutangte nangli 20 marks long po 100 meter race female candidate atu maphan mangke 17 second polutangte nangli just qualify lo lalu polutangte nangli 10 marks long po lapente 10 second 100 meter race nangli la ke bangke excellent lo lapente 20 marks long po tangte kado kawe angton pangrum petpen final merit list kaselamji labangke mayor candidate PET along 80 marks labende psychometric test along 20 marks total 100 marks laso ang bong sinangli fan merit list along bangke amen paklang pon ipo next abangke female candidate lagi PET along 60 marks labende psychometric test along 20 marks total 80 marks laso ang bong pensi merit list paklang pon ipo tangte documents ku pipilo ginangji documents abang ke 10 pass documents abang ke kenang sorlo lapente employment exchange lapente caste certificate lapente spouse certificate lapente birth certificate lapente NCC certificate lapente Aadhaar card pan card la spouse certificate pen NCC certificate abang ke compulsory ke kali bon sitami nangli long do polutangte nangli chepon ignon nangli pan extra marks mate relaxation sitami dopo tangte nili labangso video long nangli tumpan la Assam commando long kachepalong dun lokji aphan kicheng pen kijut ko PPC ke nangji ma koson si ki claim nangji ma angton nangli tumpan than pachini pon iketlo lasi nangli tum aphanili chuningri lo nangli tum jong sila nili video mati nili channel long akimilang polutangte nangli tum la nili channel long subscribe dam igvek tha lapen te next kopia video si nangli tum phan nangkewan pi nangjima mati kopia defense aputhak si nangli tum phan video kaselam nangjima labang so aputhak ni nangli tum la comment box along than pachini ignore tangte dome thakme kardom karbiang lo